次は浦安です。浦安の次は西船橋に停まります。南行徳、行徳、妙典、原木高山へおいでのお客様はお乗り換えです。お客様にお願いいたします。走行中、揺れることがあります。ご注意ください。The next stop is Nakasu T18. The next stop after Nakasu is Nishifunabashi. For stations in between, please change trains at the next stop. お客様に携帯電話のお願いです。車内ではマナーモードに設定の上、通話はお控えください。ご協力をお願いいたします。
まもなく浦安です。出口は左側です。浦安の次は西船橋に停まります。Arriving at Urayasu T18. The next stop after Urayasu is Nishifurabashi. この電車は快速です。次は西船橋に停まります。This train is the rapid service. The next stop is Nishifunabashi. 次は西船橋です。出口は右側です。この電車は東洋高速線直通東洋勝田台行きです。西船橋から先は各駅に停まります。JR 線はお乗り換えです。お客様にお願いいたします。走行中揺れることがあります。ご注意ください。 The next stop is Nishifunabashi T23. This train is bound for Toyo Katsutai on the Toyo Rapid Line. This train stops at all stations after Nishifunabashi. Please change here for the JR lines. 浦
停止信号です。お待ちください。次の西船橋駅ですが、電車とホームの間が広く空いております。乗り降りの際は十分ご注意ください。本日も東京メトロご利用いただきましてありがとうございました。電車が動きます。この先揺れますのでご注意ください。まもなく西船橋です。東京メトロをご利用くださいましてありがとうございました。電車とホームの間が広く空いているところがあります。足元にご注意ください。出口は右側です。この電車は東葉高速線東葉勝田台行きです。 Arriving at Nishifunabashi T23. This train is bound for Toyo Katsudai on the Toyo Rapid Line.